sa lupa nami bumalik. Iyong mukha ibang-iba, hindi kita nakikilala. Tulutan mo'ng aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putiki man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin, tulutan mo'ng aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid. O Dios, alang sukat king pakalulu, king kapamilatan da ring panalangin ning Nuan a Virgen Maria, Indu ming mapamakalulu, pagkalam mu ing akilala mi ing malugud mung ganakan keti king sulip. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mayubie ampong magaring kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putiki man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin, tulutan mo'ng aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke din naman, ikaw ay naghahanapbuhay. Tulutan mo'ng aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Ngeni pung banuang 2021, pagmasusyan taya ing ka-500 a banuang anibersaryu ning panyatang ning Kristianismo king bansa tamu. Mitalaga ya naman ing banuang iti, antimong Year of Missio ad Gentes, banua ning misyun karing bansa, kambe ning temang Gifted to Give. Antimong dake ning arkidiosesis tamu karing kapagmasusyan ning bansa, mikadalo balen ya ing Cruzada de Penitencia y Caridad ning Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon y Caridad. Iting pamandalo, babie yang sikanan king kekatamung kasalpantayanan, at manyaus ya ban sumisi karing kekatamung kasalanan. Antimurin, agkatan na katamu ban magmasabal king balang metung, lalu na karing pakakalulu, kapamilatan ning pamamie lamak. Kabang mitutula tamu king regalu ning kasalpantayanan, a minana tamu antimong bansa. Malanun na sanang ing kasalpantayanan tamu, ya ing maging lamak tamu para karing e makibalu king lugud na ning Dios at ning Indu na. Kaniting alang kasiguraduan a panaun na ning pandemya, itamung bininyagan, makukumbira tamung lalung dinan pansin ing pamamie lamak, lugud at masabal king balang metung, lalu na karing masakit ampo karing pakakalulu. Iting banua, tegulaling ne mu naman ning kekatang Papa Francisco, antimong banua nang San Jose. At ban lumalam ing pamangilala tamu kaya, antimong talaingat ning Talapangabus at ning Indung Birhen, miyabe ya naman ing larawan na kaniting dalu balen. Tagulaling tamu kaya ing kekatamung misyun. Ban nu makananu neng inantabayanan ing banal a familia, makanyan ya mu naman antabayanan ing banal a kapulungan king pamamintu na king kaburian na ning Dios. Nasa mi pu king iting dalu balen, maging metung ya karing pakibat ding talasalpantayang Kapampangan king aus ning pamagmisyun. Maging pamipalto na ning tula ning metung a Kristiano at pamikatagun ban apakit at iparamdam ing lugud at pakalulu na ning Dios karing pekamangailangan kekatamu. Dapot uling atyu tamu pa king panaun na ning pandemya at ing COVID-19 at mialiwang variants na mikakalat pa, pakisabi mi pung mayap king tukyan tala ring health protocols ampong guidelines para king kaligtasan da ring sabla. Muna, ala pung prosesyun a maganap king panyatang, pamaglako, at kilub ning pamanatili da karing balen. Ali tamu rin magmungkahi ing pamitipun king dalan o arap bale ban saganan la ring larawan, ding larawan taglus la king kilub ning pisamban. Kadua, iwasan tamu pu ing mamapis karing larawan. Uling iti malyari ya naman maging sangkan king pangakalat na ning virus. Malyari tamung duku antimong tanda ning pamamuge at panalangin tamu. Katlu, pakisabi mi pu karing makatua a migit 65 years old at karing anak ala pang 15 years old edad. Antimu rin karetang ating kapanamdaman a ding mabuktut king panatili la pamu karing pibale-bale ra. Malyari lang tuki karing kapagmasusyan kapamilatan na pu ning live streaming. Kapat, tukyan la pu ring pagawa da ring mamuntukan tamu king gubyernu, lalu na ing pamanyulud face masks, ampong face shields, social distancing, contact tracing, pane pamag-sanitize karing gamat, at ing pamag-disinfect karing kekatamung pisamban. Ituring yu pu iti antimong pamagmasabal e mu karing sarili tamu, nune pati na karing aliwa. Tukyan tala pu sanang miyamasamas deting protocols para king kaligtasan tamu at ding aliwa kaniting mikakalat a sakit. At tanggapan ye pu ing bendisyun na ning Apung Ginu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Dakal pu salamat. Iti pu ing kekayung talasuyu, Florentino G. Lavarias, Arsobispo na pu ning San Fernando. Misamut saya ampo lungkut. Ing kanakung penandaman, masaya ku kasi siyempre, anyang paratang lagi itang main gate na ning kai. Minaliwa ku pakiramdam ne, isang manyaman a pakiramdam ing dadalawan na katamu ning kekatang mal a patrona. Kambe nang Santo Cristo del Perdon, ampo pa i San Jose. Penandaman keng malapit ya ing Apung Ginu. Kaya maraming Apung Ginu yang memasyal, memisita mismu kening parokya. Pero malungkut kasi balu ku dapat dati marakal a tau, dapat sasalubung. Pero pagkalungkutan kung deng marakal kareng kapatad, parishioners keni king balen Mexico, e la pwedeng makapunta uli na ning sitwasyun tamu. Siyempre, mumuna ne reta reng spiritual activities na umpisa ne palagi kitang misa itang abak, 6:30. Pero bayu ita ating rosaryo, kaybat atin lang aliwang gewang programa, deni ing kanakung SOCCOM, keng formation, itang mga three ating Divine Mercy, e. Kaybat pupusan ya ita mung gapanapun, itang rosaryo ampo pa ing orasyun. Ne, ita puru live stream. Ita mung open door, ita mung misa. Kaybat na nita, uling pin mimingat tamu ngan kaniting COVID, nya makanyan ing kaybat na ning misa, mag-close door kami at puru na lang live stream deng activities. Pero ya naman ing isipan ku ita, ing pabakalan ya ing dapat ing Birhen king lamak, ne. At balu ku, ngeni aliwang klaseng contribution ing yambag da reng parokya para yata karetang scholars, ne. Pero ikami ngeni, king abang ating ing dalu balen, karin mi ya naman bubuklat ing programa mi para kareng kalulu. Lo-launch mi ing Parish Social Action Center. At umpisan mi ya mu keng ketang pamamie food coupons karetang pilinan ming poorest of the poor. Uling marakal la reng kalulu, e mi naman asaupan ngan. Nya mimili kami mung mapilan. At deni sustainable program. Muna ing parokya, kaybat mantun kaming mag-adopt a pamilya karetang kalulung pamilya. At mangadi ku king saup ning Mal a Birhen, San Jose, ing sana ating mag-volunteer kareng makwalta keni para mag-adopt lang metung a kalulung pamilya. Kasi itang milyari ketang milabas ang community pantry, ikit keng masanting, pero keni kasi balu mi naman detang kalulu, e. So, mas mimisip kami, irekta mu na la karetang kalulu ing kasaup kesa ketang papagpilan la pa, pota mag-cause la pang pangakalat na ning COVID, ne. So, iting kaya kami namang sasabi kening pamandalo ning Birhen king parokya. E sana milalako pa rin ing ekspresyon ning kekatang kasalpantayanan. Agyang ala na itang dati, pero pwede namang manaliwa ing ekspresyon tamu king lugud ta king Apung Ginu, debosyon tamu king Birhen. At ini pin through, ngeni marakal through live streaming. At balamu ing Birhen, ngeni atyu ya keni, tuturuan na katamung manatili tamu kareng bale tamu. Paingatan na katamu. Balamu tuturuan na katang manatili tamu king bale. Pero kareng pibale-bale tamu, dalawan da katamu. Ini pu ing kekayung talasuyu, ing kura paroko ning parokya nang Santa Monica, keni king balen Mexico, Pampanga, Among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pung salamat kekayu ngan. Panalangin para king pamagbayu. O lubus mayupayang Dios, ika ing mumugit king sablang panaun. Itubud me kekami ing kekang Banal a Espiritu, bang datang na kekaming anak mu ing panaun ning pamagbayu. Panamdaman mi na sana king metung kekaming pamilyang mipapagmalasakit, mipapanitindi, miyayaduanan gamat king dapat ming dikilan. Mabiasa ke sanang milele karing makasarili ming kapagnasan para king lalung ikasulung ning kabilugan a komunidad. Uling bukud mu kaniting paralan, karin mayakit king ikami, ing king ika, o Dios mi, matibe ka at magobrang kayabe mi, ngeni at kapilan man. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kekatang ngan. Ngeni at kapilan man. Amen. Sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan, bantang maging karapat-dapat migunam karing banal a misteryo. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku ka Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ginu, ibusni mu rin ing labi ku. Ban iyagkas da ing kapurian keka. O Dios ko, ume kang sumaup kaku. Piraplan mu kung saupan, Ginu ku. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king tula yu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Nganang Jesus, paitas na kung magbalik kang Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at king Dios yu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu, at nung miras na ku at mekapagsadyang lugar para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding 11 a alagad minta la Galilea, at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panakit da keya, siniklaud la arapan na, lepitan nong Jesus at ngana, ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu mibie kanaku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kaybat nang migsalita karela, ing Ginung Jesus mitas ya banua, at linukluk ya king dane nang wanan ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Meko la ring alagad at menaral la karing sablang lugal. Saupan no ning Ginu king obrang iti kapamilatan ning bie nang upaya karela. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at king ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Inyang miras ing aldo ning kapiesta ning Pentekoste, ding sablang talasalpantaya makatipun la king metung a lugal. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Kabud-abud mikaalingongo menibatan king banua, a balamu biung ning masikan a angin. Kitmuan ne ing bale a nung la pakalukluk. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding balamung dakal a dilang api ikit dong mikakalat, at ing balang katau mikametung ya kareti king tulid na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu. Migmula lang migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king pigkalub na karela ning Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ating Judio karing Jerusalem kanita, deboto lang menibatan karing miyayaliwang bansa ning yatu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Mengasdan la ngan, uling dimdam dong magsalita ring apostol king amanu nang sisuan ning balang metung karela. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Kanita i Pedro tinalakad ya kambe ring 11 a apostol, at migsalita yang masikan karing tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Painggulut ko karing kekong kasalanan, at pabinyag ko king lagyu nang Jesucristo, at tanggapan ye ing Banal a Espiritu, ing kalam ning Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding keraklan karela meniwala la at tinggap da ing sinabi na, at saka la pepabinyag. Kanita mu ring aldo ita, angga lang 3,000 katau ring miragdag king kabilugan da. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ume ka, Banal a Espiritu, katman mo ring pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang la, at ibayu me ing lupa ning meto yatu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mibuklat ya ing templo ning Dios karing banua, at ikit ke ing kaban a lulanan ning keyang kasunduan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babaing makaimalan king aldo at makatuklu babo ning bulan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Atin yang 12 batuin ing koronang atyu king buntuk na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Minuan ya king arapan ning Dios a kakatas-katasan, maigit karing sablang babai keti king yatu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mitmu yang leguan, alang dungis o mengalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ika ing ligaya ning Jerusalem, ika ing pagmaragul ning Israel. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekatang balayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. King malagu nang susulad a imalan, makanyan deng king ari tayrian, alalayan de ring keyang damas, miras la kambe ning tula at saya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu, uling ing leguan mung tagle, pagnasan nang akit ning Ari. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Manganak yang pungul a lalaki, at iti mitagulaling yang maging ari ring sablang bansa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ya i Maria, ing indu nang Jesus, at kekatang indu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birheng Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ninu iting daratang antimo ing abak, malagung antimo ing bulan, masalang antimo ing aldo? Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mengari ya karing pinanaring maslag, busal ning malarebiga. Mengari ya karing rosas ning bulan ning Mayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aku ing indu ning dalise lugud, ning takut, beluan, at banal a kapanayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kaku atyu ing sablang kalam ning katuliran at katutuan. Kaku atyu ing kapanayan king bie at kabanalan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Lumapit ko kanaku, ikong sablang kaku magnasa, at magpakasawa kayu karing kakung bunga. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing kapigaganakan kanaku, maygit mayumu kesa king pulu't panilan. Ing pamimana kaku, mayumung e palak kesa king bale panilan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ngeni, anak ku, makiramdam ko kaku, ing turu ku at kabiasnan, e yu sana paimburisan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing taung makiramdam kaku, minuan yang itang taung e mamako aldo-aldo lele ning pasbul ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing taung makatuklas kaku, bie ing atuklasan na, at ing Ginu mipamatulan ya keya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ngeni at king oras ning kekeng kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Amen. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birheng Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming kamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami ibat karing sablang marok. Amen. Panalangin ning kapaglarinan kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O malam ampong maganakang Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, lingusan mu kami king pakalulu ampong kayapan mu, king mitmung kapakumbaban atyu kami king arapan mu, at kabang pigugunaman mi la kambe ning maragul a lugud ampong lunus ding sugat mu, agaganaka mi ing sinabi nang propeta David, "Bisbus da la karing paku ring gamat ampong bitis ku, at binilang da la ring sablang butul ku." King mitmung kapanisyan magsakdal kami keka, uling ika mu bukud ing makabie lunas ampong kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus uli ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, lunusan ampong pakayapan mu la ring kaladua ampong katawan ming maralas midudungisan karing kasalanan a ararapat mi, at antimong kayablasan king alang anggang lugud ampong pakalulu mu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune ampong mabie kasalpantayanan, matibe kapanaligan, ampong alang anggang kapalsintan keka. King sablang kagiyuan ampong sikanan mi, tuparan ampong igalang ding kautusan mu, at pamintuan ing kaburian mu. E mi na paintulut ing mikawani kami pa keka, ngeni ampong kapilan man. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, ipanwalu mu kami king sablang marok, king oras ning kamatayan mi, ausan mu kami. Kambe da ring sablang banal, purian da ka. Ikang mabibie ampong magari kambe ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin ning pamagtagulaling kang Birhen de los Remedios. O kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua ampon yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut king trono mu at makasiklaud arap ning dangalan a meging indu na ka ning Dios. Kaniting aldo tutung maligaya para keka at para kekami, maragul namang tula. Tatagulaling mi keka ing pangatau mi, ing pibale-bale mi, ing sablang meging kekami. Alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing balen mi ampon ing mabilug a probinsya mi, ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layun pakibilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang pakasautan mu, nung nu ka meging reyna, siping ning anak mung i Jesus, itangad mu la kekami ring mata mung makaindu ampong makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king keyalan dang malit ding anak mi, king kahinhinan ampong kapamintuan ding kayanakan mi, king ikasaplala ra ding balen mi, king katahimikan ning probinsya mi, a kebaitan mi, alang-alang king kaburian ning Dios. Miputungan kang korona, antimong reyna, ampong indu ning probinsya mi. Ngening gugulisak da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan, karing dakal a kalam mu a pigkalub mu kekami. Daraun mi ing pangatau mi, ampon ing sablang apakiabutan mi, a pigkalub ning Dios para king ikanono mi, kabang maglakad kami keti king karinan ning lua. Ing matibe ming kapanaligan ya pin ing nung miras na ing tauling aldo paglako mi keting yatu, antimong kayablasan ning tapat ming debosyon ampong kasuyuan keka. Tanggapan mu na kami man sana king banuang pakasautan mu. O kapagmulalan a Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan king ika ing Indu ampong patulunan ning probinsya mi. Amen. Panalangin para karing pari. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, balikdan me ing lupa ing Anak mu, at pauli ning lugud keya, ing alang anggang matas a saserdote, malunus ka karing kekang pari. Ganakan mu, o malunusan a Dios, ing ila man tau lang mayna't matbud. Gisingan mu karela ing grasya ning karelang bokasyun. Papanatilian mung malapit karela, magkang ing kasalang magwagi ya laban karela. Bang keta kapilan man e la makagawang nanumang e karapat-dapat king dakila rang bokasyun. O Jesus, ipanalangin ku keka, alang-alang karing tapat at masigasig mung pari, para karing pari mung melili at merimla debosyun, para karing pari mung magobra keti at karing aliwang bansa, karing makarayung larangan pangamisyun, para karing pari mung matutuksu, para karing kekang malungkut at mipabusten a pari, para karing pari mung atyu king bingit ning kamatayan, para karing kaladua ring pari mung atyu king purgatoryo. Dapot babo ning sabla, babie kung papuri karing maldiling kanaku, ing paring meminyag kanaku, ing paring mengabus kanaku karing kakung kasalanan, ding paring inantabayanan ku karing karelang misa at minye kanaku king kekang katawan at daya, king banal a pamakinabang, ing paring mituru at menaral kanaku, ding anggang pari a king makananu mang paralan pikautangan kung lub. O Jesus, papanatilian mo ngang malapit king pusu mu, at panuanan mong labis-labis king panaun at king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. San Jose, Ibpang talaingat ning Ginu. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anti ing gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula ka, O Birheng Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birheng Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Beng ing Dios pu kekatamu ngan. Ngeni pu, pangadyan taya pu ing novena para king Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad tamu pu. Indung alang using, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing divinong Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie, uli na niti gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning unag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panlualu mu kesa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mong gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning Nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili. Karing sablang indu, malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pamagbaba da ring kasu balang aldo king pandemyang arapan mi at ing mabilis a pangatuklas king lunas kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan, lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung nu makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi yang ing krus, antimo ing divinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnovena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maginalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atsu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng familia king malusuk mung lugud, Indu, mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan nang familia ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning Alang Anggang Saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Virgen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning Alang Anggang Saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pangatagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutunang ning lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapagkumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e misisisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulagan ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning lugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la't manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mangaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban lang kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios, iyang makiupaya kekami, ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi, king bie pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming mengayangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamu pung mangadi para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mu mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat, ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen.